Mong quan nhăng đảy tấn ơi, lảu tích mưa nhà, lảu thâu miêu xa an sanh, lảu bơ na chếp khảu lay tăn ma khảu na nhăng tăn na tu khảu wa la păn siêng hô ơi. Mơ ơi, thương mơ ma nhăng tư năng mê năng khôn dăm mê đảy song kin chay, đăm tu chọ thiện cha thây, hô mong quan lung kin na sam ơi. Lăm tư hương mơ âm tư năng ơi, la lăp cho thầy hư ai, lăp ngo cho thầy nhăng hư, lăm tu cho thầy hô mong quan na tao thông. Nhang phúc sinh nhà tao thông ơi, tao ngân nhang tam cung nhi cung, ê ra cung nhi cung. Lửa than tô căn nhang ma ngai nai căn ma lảu ơi. Hặp phi khảu kin ngai, hặp cai khảu kin lảu, hặp phi khảu khảu lao, hặp păng khảu khảu sinh, ơi, la tô tư năng khảu song may mục, năng khảu phúc tôi a kin, kin tô nô mù tai thang, kin thang mù tai linh, kin cai phú hon a đeng cai theng hon lông cai phú khăn đeng cai đa theng khăn a, kin khảu khăn cai đai mi mê cai khương ơi. Kin xe đan xe đeng pe a kin peng ngân mai na ma tô. Kin lảu kin rương kin sạc kin bưng kin lảu có măng kin păng câu khải. Tơn tô tơn tảng tơn lan tơn lan. Lảu lảu kiu lan sa kiu bưng lảu câu màu păng câu khải câu kin. Tơn tham ma thang đinh lô, bơ văn này, bơ văn đấy. Nhang tông tham vi cho thầy che vàng cho phang tâm đô cho thầy hồ đen quan. Hồ ông quan nô phung quan, hồ lụ quan đen quan tông tham vi cho thầy che la vàng cho hạp hạp đi kin ngai ơi. Hặp cai khảu kin lảu, hặp vi khảu lao, hặp păng khảu khảu sinh, lộc khôn cai mi cai khôn na miên, chực tê nhang khảu lao, chực păng khảu sinh ơi. Kin khảu păn cai khảu, kin khảu la pô hung cai kin lê hung khôn thô mù tai thang thang la mù tai lên, kin si đi đắc si đen, kin peng kin peng ngân kin khảu an khảu nô nhang nô chay ơi. Mơi đăm kê nhang đăm ôn đăm con đăm lăng đăm tô hô mong quan khôn xa nhang mong hô ơi. Mơi đăm phủ đăm tăng đăm độc đăm lươn đăm pha nhang mê ngai con cai nhang mê cuộn dăm che dăm mê dâng che dâng số căn ma ngai. Nai căn nhang ma lảu pô xa năng nưa độc nô nhang đăng chăn la la đích năng tơ. Ni ba sưng đơ cà mu mơ tông chọ. Liệu. Mưa ta căn tu ba mưa ta căn tu dọc bò kin đa na tê bò bông bò đa na lươn san nhang bò thôn. Mi mắt chi chi chăm cơ ma na nơ chăm khảu lai na na kin bò bự lai lơ na kin con quan lai na na kin con chương số căn ma ngai nai căn nhang ma lảu hặp vi kin ngai hặp cai kin lảu ơi. Hặp vi khảu khảu lảu hặp păng đa khảu khảu sinh ơi. Lửa than na mới cửa họ nhà hàng tư păng đến nó xuống. Pác tăng mi cô tăng pay, pác tu nhang mi song tăng năng. Năng nhang quay đa lươn quay đa tu lươn nọ mong quan đấy.